Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц районы цалдӕр хъӕумӕ нуазыны дон бауадзыныл. Ацы бонты кӕронмӕ фесты Бахъаты хъӕумӕ 1070 метры дӕрддзӕджы дон бауадзыны куыстытӕ. Ныры рӕстӕджы та кусынц Чъимасы хъӕумӕ дон бауадзыныл. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр сӕ зӕрды ис дыууӕ бонмӕ фӕуын. Кӕсынча доны мӕтъис исты бирӕтӕ хъӕуӕн саразӕн, дымӕ ноджы фӕуд кӕнӕн иу авд уынджы куса. Нӕ скъоли фӕуыдзыстӕм кӕронмӕ. Ӕз сӕвджын исчи ма йӕхи мидӕг ӕндӕр никуыдӕм. Иу дӕс хӕдзары сты мӕ уыдонмӕ. Хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны куыстытӕм аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой июлы мӕйы. Ацы рӕстӕджы уыдонӕн бантыст дыууӕ хъӕумӕ дон бауадзыныл. Азы кӕронмӕ ма цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ нуазыны дон бауадздзысты ноджыдӕр цыппар хъӕумӕ. Нымайӕн пълан ис цыппар хъӕуы ноджы фӕстӕ. Зӕгъинӕй, Портнеты, Балтайы мӕ Менасихиаты. Ӕз хъӕутӕ ма баззадысты аразинаг. Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма ацы бонты ӕрӕвнӕлдтой Мугуты хъӕуон администрацийы территори сӕмбонд кӕнынмӕ. Кусджытӕ се ппӕт дӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц гъӕдджынӕй. Ӕмбонд саразыны фӕстӕ сӕвӕрдзысты бахизӕны къулдуӕрттӕ дӕр. Тынг ӕвзӕр состояние нын уыди, фос нӕм мидӕмӕ ссыдысты, бахатыдыстӕм Знауыры администраци Кубузов Алан Тамазовичмӕ. Мӕ нын мӕнӕ аразынц ирын сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Роксумӕ райдайын скусын мӕнӕ тынг тыхсынц, цӕмӕй тагъддӕр фӕуа. Уӕлдӕр ранымайгӕ куыстытӕ хӕст цӕуынц районы ацы аз цы куыстытӕ хъуамӕ бакӕной, уыцы нывӕзты фӕлгӕтты. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».